Pawlpi hong kipatkhiatna tangthu sawltak Lai Siangtho bek a pomcipte bangin Jesu min tawh tui kiphum nang le kamtuam pau ding bek genpi in nei uh hi. Vantung gam tun nang zong Jesu min tawh tui kiphum kul, kamtuam pau kul ci-in gen uh hi. Ahi mah hiam? A tomin gen leng, vantung gam tun nadingin ah Jesu min tawh tui kiphum kul hiam? Tua ciangin ah kamtuam pau kul hiam cih dotna ahi hi. Hih Jesu min tawh tui kiphumna tawh kisai, tuma lam a diakin ah, Tongluan Zaitha YouTube nambat 171na ah zong hih tawh kisai khatvei a huamin ah gen khin hi hang. Ahi zongin ah dotna hong om kik ahih manin ah tua tawh kisai i gen zaw ding a, i gen kik ding a, pawlkhat zong, tua tangah i gen nai loh pawlkhat zong i behlap ding hi. In hih tangah a diakdiakin ah, Jesu min tawh tui kiphum kei lehang vantung gam i tung diam, ahih kei leh vantung gam tun nadingin ah Jesu min tawh tui kiphum kul hiam cih, tua en masa ding hi hang. Mate lian 28 a neu 19na ah, Topa Jesu in ah, note va kawikawi un, pai un. Tua ciangin ah mi khempeuh ka nungzui na suaksak un. Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un ci-in ah hong vaikhak hi. Luka in ah Sawltak lian 2na ah a gennate i et teh, tua Pentekote pawi ni Kha Siangtho hong kibua in mite a mawhna hong kisik kikin hong piangthak ci mai ni, tua lai kampau leng hong piangthak uh a, tua ciangin ah tui kiphum uh hi. Jesu min tawh tui kiphum ci-in ah tua tengah Jesu min ci ziau hi. Tua ahih ciangin ah pawlkhatte in ah Mate le Luka a kitukalh hiam ci-in ah dotna nei uh hi. Mate in ah Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui kiphum, na phum un ci-a Topa Jesu hong vaikhakna hong gen. Luka in ah a gen ciangin lah nungzuipite in ah mite Jesu min tawh tui phum ci, Pa le Kha Siangtho pa nawn lo. Tua ahih leh hih Mate le Luka a kitukalh hiam? Kitukalh lo hi. Bang hangin kitukalh lo hiam cih leh Topa Jesu in ah a nungzuite i tuiphum zia ding hong gen hi a, tua bangin a nungzuite in tui a phum uh ciangin ah tuiphumna a ngahte Jesu thuneihna tawh tui a kiphum uh hi. Tua pen koici bangin ah gen leng kitel thei pen hiam cih leh tua hun lai in ah Pharisee-te tuiphumna a om hi. Judah mi ahi lo, ahi hang Judah a tum proselyte kici tuate tuiphumna a om hi. Tuiphumpa Johan tuiphumna a om hi. Tua hi in ah, mi khat i thuneihna, tua pa, tua makaipa, ahih kei leh tua pa, tua thuhilhpa, tua siapa i thuneihna, ama i tuiphumna ci, ama min tawh a kiphum cih dan a min lo lanlan cih hi lo zaw a, ama thuneihna tawh a kiphum cih ahi hi. Tua hi in nungzuite in a phum uh teh Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh phum uh a, thuneihna ah ahi a leh Jesu hong vaikhak mah banga Jesu thuneihna ah a phum uh, Jesu thuneihna tawh a phum uh cihna ahi hi. Tua hi in ah, nambat khatna ah tua Mate le Luka a kitukalh hi lo a, Mate in ah, Pa, Ta, Kha Siangtho tawh a cih mah bang nungzuipite in a phum uh hi. Tua bangah a phum uh ciangun ah a tuiphum ngahte Jesu thuneihna tawh tui a kiphum uh ahi hi. A phumte in ahi a leh Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh phum uh a, ahi zongin ah, den a i gen mah bang Jesu thuneihna, Johan thuneihna hi nawn lo, Pharisee-te thuneihna hi nawn lo, Jesu thuneihna, Jesu vaikhakna a om mah bangah a phum uh hi cih a masa in ah i phawk ding deih hang. Thu nihna ah, Luka in ah Sawltak lian 2na genna ah Peter in a phumsuk ciang bang kammal teng zang a koici phum hiam cih hong gen hi lo a, Peter thugen pen na thah pah uh, na khailup pah uh, tua Jesu pen na Messiah uh hi. Tua ahih ciangin ah kisik kik un ci, Judah-te in ah Pasian, Pa Pasian a thei khin lua uh hi. Ahi hang Jesu thei lua ahih ciang a khailum uh hi a, tu na mawhna tawh kisik kik un la, tua na san loh pa uh, na thah pa uh, na Messiah uh ahih lam thei un. Tua hi in ama thuneihna nuai-ah om un ci a, tua bangah hong gen ahi hi. Den a i gen mah bangin ah, a phum un ahi a leh Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh phum uh a, ahi zongin ah tuiphumna ngahte kua thuneihna nuai-ah Jesu thuneihna tawh a kiphum uh hi. Tua hi in, Peter i a kammal zat khempeuh, tua dan, tua dan, tua min tawh kong phum uh hi cih hi lo zaw a, na thahpa uh Jesu, na Messiah uh hi, ama thuneihna nuai-ah ci-a tua a mite i tui kiphumna, kua thuneihna tawh tui kiphum cih ong gen hi ci-in ah thu nihna ah gen nuam hi hang. Thu thumna ah, Sawltak a lian 19na bang en le hang zong, Ephet khua pawl, Ephet khua a tuiphumpa Johan i tuiphumna a ngah khinte Kha Siangtho thei lo hi. Tua ciangin ah Paul hong tun ciang Paul in Kha Siangtho hilh hi. Jesu thu hilh beh hi. Tua ciangin ah hong piangthak uh a tui kiphum uh hi. In tua tengah zong Kha Siangtho a theih khit uh, Kha Siangtho a san khit uh te tui hong kiphum, Kha Siangtho ngah uh ci lai hi. Tua hi in ah hih tuiphumna ah Jesu bek, Jesu min bek, ahih kei leh Jesu bek a op Kha Siangtho a tuamtuamte nawl khin theih hi lo a, a diakdiakin ah Pa bang i lawh nop kei phial leh zong hih Sawltak a lian 19na bangah tua bangah kituiphumna vuah Kha Siangtho kihel lua hi, Jesu min kihel hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua hi in, tua banah, a tawpna ah hih thuciam thak le a diakdiakin ah kum zalom masa sunga thupiangte a kiciaptehna le a kigenbeh tohnate en le hang. In tuate lak bangah khat Didache sung bang en le hang, AD 50 le 70 kikala kigelh hi in ah tua teng bangah zong, hih Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui a phum tektekna uh ong gen hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in a huamin en kik le hang, Topa Jesu in ong vaikhakna Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui phum un ci. Tua hi in ah tui a phum uh ciangun tua Jesu ong gen mah bangin Jesu thuneihna tawh tui a phum uh hi a, a phumte in ahih leh Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh phum uh a, tuiphumna ngahte in ahih leh aw Jesu ong vaikhak mah bangin ah tui ama thuneihna nuai-ah ki-ap ni. I thahpa Jesu hi, i up lohpa, i san lohpa Jesu na hi, i Messiah na hi ci-a Jesu thuneihna nuai-ah ki-ap uh hi cih tua i phawk ding. Tua ciangin ah, Luka in ah zong Peter in tui a phum ciang bang kammal teng lo a phum suk hiam cih ong gen hi lo a, tua ni-a tui kiphumte kua i thuneihna, nidangah a san lo Jesu thuneihna nuai-ah ki-ap ta uh ahihna, Jesu ong sang ta uh ahihna tua ong gen hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah gupkhiatna tawh kisai bang gentehna in ah tawmkhat simto suak le hang, Sawltak lian 4na ento le hang. Jesu min bekah nuntakna, pianthakna, ahih kei leh gupkhiatna om hi ci. Cihnopna Jesu min, Jesu thuneihna, Jesu sepna, Jesu i upna bekah nuntakna om hi a ci ahi hi. Sawltak a lian 3 a neu 6na bangah en le hang zong, Jesu thuneihna tawh nate sem uh, na lamdangte bawl uh, dawite hawlkhia uh ahihna, Sawltak a lian 16na ah zong Jesu min mah tawh dawite hawlkhia uh ahihna cih bangte kimu a, Jesu min tawh a cih cianga Jesu min in a ci tangtang cih sangin Jesu thuneihna a gen hi ci-in ah tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in dotna ah pai kik le hang. Vantung gam tun nang zong Jesu min tawh tui kiphum kul hiam, kam tuam pau kul hiam? Vantung gam tun nading, Jesu min tawh tui kiphum ci ni in ah, Jesu Khazih sungah bel Kha Siangtho in tui hong phum loh phamawh pianthakna hi a, ahi zong tui i kiphumna ahih leh Jesu hong vaikhak mah bangin Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh kiphum ding hi a, ahi hang kua thuneihna, Jesu thuneihna, Jesu hong sawlna, Jesu hong vaikhakna a om mah bang ama thu manga Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui kiphum ding hi. Tua tui kiphumna pen amah tawh sikhawm, kivuikhawm, thokik khawm, amah um i hihna, i lahna hi a, a sunga i upna, a pualamah i lahkhiatna hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Johan a lian 3na en le hang tua tengah, mihing tapa, Mosi in gamlakah gul a khai mah bang mihing tapa hong kikhai ding, tua Pasian tapa hong sawl in a um mi khempeuhte kisia lo nuntak tawntung a ngah nading ci ziau hi. Efesa lian 2na sungah eite Jesu Khazih i theih ma-in ah tua dan, tua dan, tua dan i hi hi, a si i hi hi, lametna nei lote i hi hi, ahi zongin hehpihna hangin upna tawh gupna i ngah hi ci. Sawltak lian 4na ah Jesu min lo ngal vantung leitungah vannuai-ah ci mai ni, min, hotkhiatna dang om lo hi ci hi. Sawltak lian 16na ah a neu 31na ah Jesu Khazih um in gupkhiatna na ngah ding hi ci hi. Roma lian 5, Roma lian 8 cihte en to lehang, bu dang zong tampi tak i et theih ding om. Hehpihna hangin upna tawh gupna kingah, Pasian mai-ah Jesu i upna hangin diktansakna a kingah ahi hi. Tuiphumna tawh kuamah in diktansakna a ngah hi lo a, diktansakna ngahte, mawhmaisakna ngah, diktansakna ngahte, Jesu Khazih a umte tui a kiphum hi. Ci-in ah Lai Siangtho tungtawn tua bangin ah a dawng hi ni. Topa'n i tan ciat ding hong hisak ta hen.